Kutikonyo ka lalu jalan nan bantuak aia tu, nyo angkek roknyo ka ateh sampai tasingkok lutuiknyo. Nampak ndak batihnyo? Nampak. Baitu sakecek Nabi Sulaiman caliak. Iyo babulu ko indak, iyo babulu ko indak. Iyolah, kurang aja nai bilih ko lah, cek. Sarancak ko batih pajanyo kecek babulu, cek. Ratu, itu bukan air, itu istana kaca, cek. Merah padam muko ratu tu, malu, auratnyo lah dicaliak dek Nabi. Ah, Ratu Bulkis kini indak, inyo nan mambukak sorang. Ndak paralu awak mambuek jalan kaca tu doh. Ambo kan acok naiak pesawat kini. Murah mancaliak pao urang padusi di bandara tu dari pao ayam kampuang.